Hola chicos del canal de YouTube, del canal de Chela Skipper Corazones. Hoy estaremos haciendo Fidget Toys. Haremos dos. Los ingredientes son un envase, purpurina, dos globos. Y ahora comencemos. Bueno chicos y chicas, ahora echaremos. Bueno chicos, continuamos. Necesitamos para hacer el primer Fidget Toys el globo, el envase, un palillo y la purpurina. Lo primero que hay que hacer es echar la purpurina aquí. Abriremos la tapa. Bueno, seguimos. Lo que hicimos fue poner el globo aquí y empujaremos para que salga hasta que pueda salir bastante. Ahí abajo, mira, ya pasa el Bueno chicos, así quedó. Se alcanzan a ver un poquito los brillos. Es una luna. Bueno chicos y chicas, espero que les guste este video. Denle like si les gustó este video. Y suscríbanse para que no se pierdan más de estos videos hermosos que cada día están más cool. Bye. Activen la campana.